Terima kasih masih bersama saya Muhammad Solihin dalam Kompas Jember. Saudara, Jember Fashion Carnaval 2023 di Jember Jawa Timur menyuguhkan 10 defile dengan tema kostum time-lapse Journey of the Earth. Kostum ini menggambarkan perjalanan bumi dari awal hingga kini, yakni mulai Big Bang hingga Metaverse. Once upon a time, life on Earth began. 500 peserta tampil di Grand Carnival JSC 2023. Mereka menampilkan kostum dengan 10 tema yang menggambarkan perjalanan bumi. 10 tema itu adalah Big Bang, Prehistoric, Empire, Religion, Invention, World War, Superstar, Upcycle, Metaverse, dan Ibu Kota Nusantara. Penampilan Putri Indonesia 2023, Farhana Nariswari Wisandana, dan Putri Indonesia Lingkungan 2023, Yasinta Aurelia, menjadi pembuka ajang Karnaval Busana. Lalu disusul dengan penampilan puluhan top model dan ratusan peserta dari sejumlah daerah di Indonesia. Kostum JFC kali ini melambangkan perjalanan bumi dari masa lampau, kini dan mendatang. Tema kostum JFC juga membawa pesan kerukunan umat beragama, ramah kepada bumi, perdamaian, dan demokrasi. Dari alam semesta terbentuk, kemudian jika mencapai titik di Nusantara, ya, kita melalui beberapa etapa, dan ada pesan-pesan yang insya Allah mudah-mudahan berhasil tersampaikan. Ya, di antaranya adalah kerukunan umat beragama dalam religi, ya, lalu kemudian ramah pada bumi ini, lalu kemudian pesan perdamaian pada World War, dan terakhir adalah pesan JFC for Demokrasi. Ya, bagaimana kita mengikuti demokrasi sebagai pesta demokrasi. Ya, bergembira, bersenang-senang, kuyuk yang satu, memilih untuk Indonesia. Betul ya, karena temanya beda-beda tiap tahun, jadi seru aja gitu loh. Apalagi tahun ini ada Prilly sama ada Yubikato, jadi itu yang jadi daya tarik tersendiri sih, Mas. Untuk penampilan defile-defile ini gimana? Penampilan defile-nya juga keren-keren, kostumnya juga baru dan unik-unik juga sih. Apalagi tadi yang paling seru tuh yang ada geng motor, itu seru banget sih, gila. Itu belum pernah ada sih di jam sebelumnya. Berikan sambutan yang meriah untuk Bupati Jember. Grand Carnival JFC ditutup dengan defile Ibu Kota Nusantara atau IKN. Kostum defile ini menggambarkan impian pemerintah Indonesia untuk memiliki ibu kota baru. Hernawan Mustika, Kompas TV Jember, Jawa Timur.